Chinai, oh, chibai vek ule. Hey, tu trum video a chuan thenzawl Dilpui an tlaw dawn ani. Tam tak chuan in tlaw to mai theia. Amai ro chu la tlaw ve lo te ta na en nuam le tangkai theiang ber tu zongin he video hi ron ti kan tum dawn ani. Dilpui hi thenzawl khodai HNVT department huna omania. Anni hian an chei bolin anin kolbok ani. Dilpui hi aizol atang hian kilometer sompua pali vel ania. Dakar thum tlan vel ani ome. Lung le atang ero chuan kilometer somsari panga vel ani thung. Tuna hen lung leila matanga kalin Dilpui panna vitigata kan peng lut mek ani. E chuan channel min subscribe sak tu zong zong te kha ngai sang em cheu ni tin lo thadon nia. Thenzawl rama veti mun hi anuam em maya amun thlen hian ril ruwa thovingin ha te pot tam song song the ni. Parking lota motor kan da fela he kan ho tu ten ticket counter a empty ticket an lei meka luman hi mi pakhata cheng somnga vel ding ka ria. Dilpui hi tlo tu an thanem viau thin ni na laga hei tu chuma po hian motor an ding nuala ti chong kan lut pheya atir lama hian in horse ranch sakor dan hun kha oma helai huna hian manchoin sakor chunga chuan theya thuam fam kim ho tu an nei pokani sakor chung chuan chu duain kan het lo thina ka sim deuh to o chuan Dilpui hi Sunday a an khar ti kha hria ila nakina lakal du kanom puin Sunday a chuan anin hong lo ani veti department hian an chei moi bel zelin uluk takin anen kolboka hamoi na nuam khop mai hei akam vel phula hian chulbuk le thuthleng te ba ka thalak pui tu thil moi tak tak aum boka tloman hla takani hey boat ride kan nei dona longchon man hi zani ni tain ka sia chiang che to lo Dilpui long chuan vel hi anuam maya tin longa tanga avaw kam vel thil te hi amoi ni Kitila khian suspension bridge auma amai ro chukan kal trum hianin an la siam meka wangin azo thei ri lo ani kan kal ni hi semban so Friday sami so hetilama hian manu na le Filipina ten video an shoot na lai hun vel kha alom le a amoi na nuam vel vek mai ni T-shirt purple ha cycle bulading helmet khum hi LZ var de vaireng te atanga Mizoram top parwa cycle in khaltheng tu ba kha ani